Sebuah jung Jawa dapat mengangkut kargo sebanyak beberapa nao Portugis sekaligus. Sebuah simulasi made. Ya. Catatan sejarah dari sumber Eropa dan Asia memberikan wawasan berharga tentang skala dan pentingnya jung Jawa. Kapal-kapal ini bukan hanya alat transportasi, tetapi juga simbol kekuatan maritim dan kemajuan teknologi pada masanya. Mereka memainkan peran penting dalam perdagangan internasional, menghubungkan berbagai budaya dan peradaban melalui jalur laut yang luas.